Gracias. No lo veo normal. ¿Es normal eso? Porque no es normal. Y lo hizo. Y esto es 8-7 para ganar la anterior. Y estoy escuchando a ella alegar de la película. Oye, pues no paremos. Tenemos que alegar, alegar, que si no sale hasta el final, tío. ¿Cuál es otro grande de Monchi, de los hombres que se quite de la silla? Ah, vale, eso no lo va, vale, vale. ¿Quiere montar? Pero es una cosa, a mí, si llego a ganar, a mí me encanta, ¿eh? Lo que dices, todo, tío. Todo el que, a ver, no te digo. Eso no es el colega. Eso no es el colega. Sí. Mira el vídeo, a ver quién tardó. Yo te digo una cosa, hasta las últimas partidas, mira. Pero si YouTube no me va a dejar subirlo. Pero es decir, 2 gigas de vídeo. Escucha, escucha una cosa. Tú mira quién tardó más tirando. Y te garantizo, estoy seguro que me juego lo que quieres. Me juego lo que quieres. Hubo una 6000, la tenía abierta un palmo y otro. Pero ahora al final, a lo mejor. ¿Qué fue como me dijiste? Pero está matando, tío, pero al final, pero cuando, si tiene cuatro bolas y está cuatro horas jugando para ellas, ¿eh? 8-8. Desde la cuerda. tres cuadros. Solo tres. Tiene que aumentar la reparación de la llave. Ya lo vi el otro día, se lo iba a explicar. Gracias.